Komutanım, kızı buldum. Alüminyum bizde. Ama sen yine de buluşma yerini öğrenmeye çalış. Çolağın sağa solu belli olmaz. Emredersiniz komutanım. Hadi göreyim seni. Tamam, öyleyse siz bize yeni bir buluşma noktası gönderin. Bir problem yok değil mi? Tamam, ben kendisine ileteceğim. Size güveniyoruz. İyi akşamlar. Çok bekletmedim değil mi? Her saniyesinden keyif aldım. Kadınlarla nasıl konuşulacağını iyi biliyorsunuz. Kadınlarla ilgili birçok şeyi iyi biliyorum. Şimdilik bir şeyler içelim mi burada? Olur. Ben bir beyaz şarap alayım. Sizin için bir mahsuru yoksa doktor bana yasakladı. Ben kahve içsem rahatsız olmazsınız değil mi? Keyfinize bak. Güzel. Bakar mısınız? Geliyorum efendim. Size yaptığım inşaatları göstereyim. Bunu Katar'da yaptık. Gerçekten mi? Bunu Dubai'de. Çok güzelmiş. Bu var. Harika. Evet, Beğendiniz değil mi? çok beğendim. Beğeneceğinizi biliyordum. Vay yarasın. Efendim? Şerefinize diyorum. Varsa tabii. Yani hayret, ben hiç böyle olmazdım. Allah Allah. Çarptı galiba. Galiba. Ben odamı çıkıp dinlensem iyi olacak sanırım. Odanıza kadar size eşlik etmemi ister misiniz? Teşekkürler. İyi geceler. Sen şimdi burada güzel güzel uyu. İşte burada. Bunlar buluşma yerini ayarlamışlar. Saatini de ayarlamışlar. Hiçbir değişiklik yok. Vay anasını. Veronica! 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 Buyurun. Sen de kimsin? Veronica Hanım uyuyor.